Gravidade ba labarik. Ida-ne'e mak importante liu katak imi bele identifika gravidade ba ira ba iha labarik sira. Iha kapasidade atu avalia ho loloos gravidade husi infesaun ba labarik ne'ebé imi haree, sei ajuda imi atu deside tratamentu, no mós deside sé mak atu refere ba ospitál. Labarik sira ne'ebé moras ho ira bele deterioriza lalais, no tenke ser foti asaun sira ho lalais. Sistema IMCI. IMCI klasifika labarik sira ne'ebé mak aprezenta ka manifesta ho me'ar no dada iis susar bainhira iha: ida, pneumonia grave ka moras grave; rua, pneumonia; tolu, me'ar ka inus-metin, inus-been baibain. IMCI mak dezigna ba fasilidade kuidadu saúde primárius hanesan SSK ka CHC. Nune'e nia la depende ba medidas oksijéniu ka rai-xis hirus-matan atu halo klasifikasaun. Nia bele uza ba labarik ho infesaun respiratória aguda superiór no inferiór. Pneumonia grave ka moras grave. Ida, labarik ida mak klasifikadu hanesan iha pneumonia grave ka moras grave karik sira iha sinál perigu ida tuirmai ne'e: la iha abilidade atu han ka hemu, letarjia, redusaun iha nivel konsiénsia, konvulsaun. Ka estridor ba labarik ida kalmu ou nonook. Fó hanoin estridor maka nu'udar markadór ba infesaun via respiratória superiór grave, ho kloot signifikativu ba via respiratória superiór. Iha ne'e mak ezemplu ida husi oinsá hanesan estridor nia lian. Pneumonia. Labarik ida mak klasifikadu hanesan iha pneumonia, ezemplu moras moderadu, karik sira iha dada iis lais ka kle'an iha hirus-matan, no la preenxe kritéria atu bele klasifika nu'udar grave. Dada iis lalais. Definisaun ba dada iis lais varia ho idade. To'o fulan 2, dada iis lais mak dada iis liu husi 60 kada minutu. Husi fulan 2 to'o fulan 11, dada iis lais mak dada iis liu husi 50 kada minutu. Husi fulan 11 to'o tinan 4, dada iis lais maka dada iis liu husi 40 kada minutu. Hirus-matan kle'an. Hirus-matan kle'an refere ba dada iis tama, restriksaun, ba hirus-matan nia didin bainhira labarik dada iis tama. Nia maka observa di'ak liu hotu, liuhusi haree iha ruin klosan kostela laterál inferiór. Iha ne'e mak ezemplu ida husi oinsá hirus-matan kle'an. Me'ar ka inus-been, inus-metin komún. Labarik ida mak klasifikadu hanesan iha me'ar, inus-been, inus-metin komún, karik sira aprezenta ka manifesta ho me'ar ka difikuldade dada iis, maibé la iha sintomas ka sinais atu klasifika sira hanesan moras moderadu ka grave. Ita sei diskute jestaun bazeia ba klasifikasaun gravidade iha detalle liután iha palestra. Maibé, mensajen importante ida atu fó hanoin maka referénsia. Labarik ruma ne'ebé avalia atu iha pneumonia grave tenke ser jere iha fasilidade ida ho oksijéniu no kuidadus enfermajen regulár. Iha termu prátika ida-ne'e signifika sira tenke ser refere ho urjente ba ospitál.